Google resmi meluncurkan Android Canary, sebuah jalur rilis baru yang menggantikan tradisional developer previews. Pada pembaruan pertama yang dirilis tanggal 10 Juli 2025, banyak fitur menarik hadir. Pertama, tombol AI Mode di kolom pencarian pixel kini bisa dimatikan lewat pengaturan Google App. Widget cuaca berwarna di At a Glance kembali tampil cerah seperti versi sebelumnya. Widget untuk ganti pengguna juga tersedia lagi. Kontrol orang tua sekarang dipisahkan dari digital well-being dan ada mode cahaya redup baru untuk screensaver. Pengaturan kecerahan HDR juga hadir untuk konten yang mendukung high dynamic range. Fitur Now Playing di layar kunci juga mulai diuji di versi ini. Versi build-nya adalah ZP11.250.606.010.A1. Patch keamanan masih Juni 2025. Android Canary cocok untuk developer dan penggemar fitur eksperimental. Tapi ingat, tidak disarankan untuk perangkat utama karena bisa mengandung banyak bug.